Daksu ga shaka ngu ai gaw hpa ta? Daksu ga shaka ngu ai gaw, daksu langai a tara shang ai lam, ninghtan ningpawt hkrang tara, hpunda manu ni, hkrang tara ni hpe hpaw madun da ai ndau laika rai nga ai. Daksu kata na uhpung uhpawng ni gaw da up hkang hkrang kaw na hpang de, ja gumhpraw lam, hpaji janmau shagrau jaw ai lam, sawt sagawn magam ngu ai daksu a magam bungli tumbaw kre yawng lawm ai. Daksu langai mi gaw tinang tara masat da ai ga shaka lam yan hku gun hpai ra ai. Dai daksu ga shaka ngu ai gaw daksu langai a asak sai lam mung rai nga ai. Daksu langai gaw daksu ga shaka n nga yang hpa byin na rai? Daksu ga shaka ngu ai gaw gyit hkang da ai hpun shabawn hpe raw kau ai zawn, yawng kaw raw na bungli ni atsawm sha n lu shagyi ai lam, lit la ai, hpyi hkam ai, n dan leng ai lam ni hpe shatawng shada mat wa ai re. Daksu na matu up hkang lam hpe shang je pat wa na rai nga ai. Tsun mayu ai gaw, dai daksu gaw aten galu madi shadaw lu na lam hta, mayak mahkang law law, ningdat ai lam law law hte hkrum hkra ra na rai nna, daksu pat ra na du hkra byin wa chye ai re. Daksu ga shaka hpe kadai ni ka ra na rai? Daksu ga shaka byin pru wa na matu, seng ang ai daksu hparan lajang kawngse, kawmati ni hku na woi ning shawng ra na rai nga ai. Dai laksan hpung kaw na ka da ai hku n mai shabyin ai. Daksu ga shaka hkrang shalat ai ni gaw, daksu na ginlam ni hpe n ngam hkra chye na matu ra ai. Daksu na hpung yawng, sara sara ni, jawng la, jawng num ni, jawng ma uhpung uhpawng, sara uhpung uhpawng ni hte shinggan hpaji ninghkring ni rau jawm galaw let, hkrang shaleng dan ra na rai nga ai. Rai tim, yawng shang lawm let, ka ra na rai nga ai. Ga shaka ngu ai gaw, myit ningmu manu ni hpe hpaw dan ai laika rai nga ai. Yawng shang lawm na matu mung ahkyak nga ai. Daksu ga shaka gaw hpa ni lawm na rai? Gaw da up hkang tara, daksu sharin achyin ai lam, dap ni, hpung pre ai lam, awng dawm lam, yawng lawm na lam, daksu sharin ging lam hkrang tara ni, daksu shang ahkang hte seng ai masat matsun ai lam ni zawn, tumbaw kre di lawm na rai nga ai. Dai zawn, daw sang ni garan nna soi dan yang, grau sang lang na rai nga ai. Ga shadawn hku na, daw 1. Daksu gaw gap ai lam hte nga shara. Daksu gaw gap ai lam hte nga shara hta, daksu gaw gap lam, daksu mying, daksu a nga shara, tara shang daksu madi shadaw ai lam ni hpe, shi ga baw hte shi tup hkrak ka ra na rai nga ai. Daw 2, daksu a myit maku, magam bungli hte yaw shada lam. Ndai gaw daksu na myit maku, magam bungli, daksu ga baw, daksu lit hte ahkaw ahkang ni hpe bang shalawm ra ai. Hkrang tara ni, hpunda manu ni hpe mung bang shalawm ra na rai nga ai. Daw 3, daksu gaw da ai hkrang. Daksu gaw da ai hkrang hta sharin achyin dap ni, hparan lajang dap ni hpe hkum hkra ga madun hpaw tsun dan ra ai. Daw 4, daksu a tara shang galaw ahkang nga ai uhpung ni, ndai gaw daksu kawngsi ninghtan ai lam hpe hpaw dan ra ai, kawngsi a galaw ahkang ni hpe bang shalawm ka da ra ai. Daw 5, ningbaw ni, hpaji sharin achyin ai lam hte hkang ren lam hte seng ai magam gun. Ndai daw sang hta daksu sara mu nu daju, daksu kawngsi ningbaw, lit lamang ningtau sara mu nu, lit hkam zawn re ai magam gun ai lata ang ai lam hpe, magam bungli ni hpe ga madun hpaw dan ra ai. Daw 6, mungdan kata shinggan na daksu ni hte jawm galaw ai lam. Ndai gaw mungdan kata shinggan na daksu ni hte matut mahkai lam ni, kapyan sharin ai lam ni hpe ga madun dan ai re. Daw 7, daksu kata kaw hpaw da ninghtan da ai hpung ni, daksu kata kaw hpaw ninghtan da ai hpung gaw, sara hte jawng ma hpung, daksu jawng ma ningsa hpung ni hpe ga madun hpaw dan ra ai. Daw 8, ja gumhpraw lam. Ja gumhpraw lam gaw mungdan kaw na garan ya ai ja gumhpraw, mungdan ga daga na jaw ya ai ja gumhpraw ni hpe hparan lajang ya ai lam, jai lang ai lam ni hpe ga madun hpaw dan ra ai. Daw 9, daksu kata kaw hpaw ninghtan da ai hpung ni, daksu kata kaw hpaw ninghtan da ai hpung gaw sara hte jawng ma hpung, daksu jawng ma ningsa hpung ni hpe ga madun hpaw dan ra ai. Ndai ni gaw ga shadawn hku na hpaw madun da ai lam ni re ai majaw, ndai hku tup hkrak n byin tim n ra ai. Ya na zawn, asan sha daw sang hku sang lan dan na matu ra ahkyak ai lam hpe ga manaw sha rai nga ai. Daksu ga shaka ngu ai gaw, daksu a galaw sai hpe ningtawng akyu jaw lu ai. Daksu langai atsawm sha kyi na matu, hkam jahkam madi shadaw lu na matu, yawng a matu hkum tsup bung pre ai hpaji hkrung lam langai byin na matu rai nga ahkyak ai. Ya jen hta daksu ni gaw shadip jahpang ahkaw ahkang, University Autonomy hpe hkum ting hkum lu la wa sai re majaw, tinang a daksu dinghkrai ga shaka ni dan pru wa na matu, jawng ma, sara, daksu kawngsi ni hte shinggan hpaji ninghkring ni yawng rau matut na jawm ga galaw sa wa ra na rai nga ai.